Ed ecco Enzo nel lago Trasimino si barcamena tra i sassi Enzo saluta la telecamera Saluto! Enzo balla! Enzo fai bua! Buffone! Enzo balla! Buffone! Non vedi? Non vedi che c'è la balla Allora, guarda! La cala, la cala Enzo! Oh Enzo saluta! Enzo finisci dal capitone! Si fai bua la roba! Tu, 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 tu Oh saluta! Palla Enzo! Enzo saluta! Che cazzo! C'è un buffone! Buffone! Enzo, ti fai bua! Ma quello scoglione! Enzo provi a bere l'acqua! E' buono! E' il modo di andare No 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 Te lo lascia tutto Enzo com'è l'acqua? Com'è l'acqua? Eh! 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 No no no! Aspetta fra stai zitto! Sono you! Si fa andare alla guardia! Enzo la giuginsola! Venzo! Enzo! Ci vediamo alla Enzo! Oh raga! Andiamo al no no! Eh! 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 No no! Eh! No no no! Eccolo, ne merito Pingo Raga, bravo, bravo Ma ma che ti fa girato? Mari Ma che ti fa girato? Ma che ti fa, ma che ti fa di nuovo indorso? No, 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 no Saluta, che cazzo? Saluta, te le cazzo Saluta Che schifo Che fai le montagne, tu le fai le montagne Oh Vuoi vedere, detto? Ma la notte, prova 1, 2, 3 No, no, lascia, non lascia No, no, lascia Ciao Enzo No, venga le scarpe, vai riprendi le scarpe Dai, no Beh, ho Enzo, io mi sono rotto il cazzo di riprendere Ci vediamo, ciao ciao Metti Ma si mette le montagne in testa Ma che vuoi? Eh, ci l'hai, ci l'hai, ci l'hai In passare un passare